Pamiarsa, petugas pemerintah Kota Denpasar ngelaksanayang penyemprotan disinfektan ring Gedung Bali TV. Pamargin puniki pinaka pangupaya antuk nambakin panglimbakan COVID-19 ring wewidangan kantor. Pangresikan tur penyemprotan disinfektan kalaksanayang ring samian genah, taler sarana ring Gedung Bali TV, Jalan Kebo Iwa nomor 63A, Denpasar. Sajeroning pamargin inucap sampun anut ring standar pangupaya nambakin panglimbakan COVID-19. Petugas kajangkepin antuk piranti disinfektan, raris ngamargiang penyemprotan ring makudang-kudang genah, sane katarkayang dangan kakeniang virus, sakadi ring ruang kerja, studio, ngantos genah parkir kantor. Nenten wantah penyemprotan disinfektan, pangupaya sane tios taler kadapdapin, luiri antuk nyiagayang hand sanitizer. Sakadi sane sampun kauningin, COVID-19 sampun kadadosang pandemi internasional. Virus puniki limbak ring Wuhan, Tiongkok, taler sampun mademang akeh angga. Sajeroning usaha antuk nambakin COVID-19 sayan nglalah, krama kaaptiang mangda anut antuk nglaksanayang pola hidup sehat silih tunggilipun antuk rajeg ngwajikin tangan. Agung Santika, Bali TV.